Preachik loni phai kretroxia ni Israel la pen Hamas ang bong ron ki do boma long pen birta ki ripon long atengki ron ki thora jok rada tumsi apran ki dam pen ki chenglok aringa hu ki so phai aphi ong nang bat pon ong lo la solong aringa hu ke so duna tuma phan sekilang ji aphan ki rap la pen medicinal supplies ke pali dun long ji aphan tong se kot pen jok wan atowar ki nang sot pusi birta ripon long World Health Organization mate WHO Palestinian Territories a representative Dr. Richard Peppercorn hin pen ke than ke pachini pona tengki Gaza hawara long ron thur lopu pen piniani an bang pharoing koi raner capsosi atum apran dam nanglo la pen bang suri krisia bang phu atum ahiring tang rak pen arenga hu so dun nanglo Lasonsi World Health Organization mate WHO Eastern Mediterranean Regional Office along Regional Emergency Director Dr. Richard Brennan Hinpen ke pachini pon thua bangki non-amad Palestine along kedobom humanitarian crisis along kirap ke pali dun thekji aphan United Nations atum preachik loni phai kretroxia ni dormia ni chingki chethan ponlo Birta kilong pona tengki labangso ron kiro bomalong bangsuri hinira haroner keba bang phatum apran dam nanglo lapen bangsuri krisia tum areng hu ke so pen ke danglok a hemarit pen che onanglo arenga hu ke so phai pen achi tim dokai atum ke soar lo lapen osomar atum angse Gaza long piniani an phong pharui sira krepho an bom arwe paklu ponlo labangso jok ongdung sekilang hem ke hinodun etlo sekilang hem kadure kisung along me lang sekilang iya hormu dowai pen ke chenglok ke cholong setami ka siksak la pen kisung ka chetong nang thepik anlo World Health Organization hin pen Gaza long ke do lak ke thomra suri phokke bamuluk ara daphan isik ka phere memia ke so diabetes ke longji angring ke thepik aputhakta lamthe piklang ponthu World Dex Report, Carbing Long Life.